Buenas tardes. Una palabra muy pequeñita, que es la palabra gracias. Son 7 letras. Hacen falta 2 manos. Así que no basta el yo, no basta la sola persona para construir algo. Hace falta siempre el otro. Aquí la invitación maravillosa de los amigos de San Luis Potosí, de México. Mi primer libro se publicó en México. Un azar generoso de la vida, así que gracias. De veras, gracias. Sobre el número 2, no sé si les preocupan los números. A mí me preocupó de pronto mucho que una parte grande de nosotros es simétrica, pero no del todo. Y dije, a lo mejor está pasando algo ahí. 2 piernas, 2 rodillas, 2 tobillos. Los dedos diminutos de los pies que son tan parecidos unos a otros y suman sus falanges en parejas, los huesos semejantes, sucedidos, y su contaduría vertebral para escribir el peso o el fulgor, son nómina y carbón en papel copia, perfecta simetría con que el cuerpo busca no estar tan solo y se consuela del lunes y su abrazo envenenado. Por eso se acompasa en paridad, escruta sus meninges, sus alardes, su tiempo entristecido y concluyente, y cuenta sus costillas mientras gime, porque es inmensa la llanura sola y el sol está tan lejos como el mar. El día en que nos faltan los afectos, palabras olvidadas como treve de justicia, lapicera o resplandor, cuando estalla la flor de la torpeza y aroma los manzanos al troncharse, el cuerpo se conforma como puede. Busca su concordancia, su acomodo para la ley de las compensaciones y balancea su peso duplicado por el estrecho beso de lo dual. Tan solo los impares desiguales, el sexo, el corazón o la cabeza, revientan en su plomo solitario, reclaman con ardor para la sed y exigen de algún modo compañía, un canto en que se enreden otras voces haciendo más liviano el universo. Como escribo porque no entiendo casi nada, no entiendo nada de números, tampoco nada de palabras, de pronto me pregunté qué hacía la palabra mar dentro de la palabra amor. No sé si a alguien le preocupa también esto, pero a mí me preocupó mucho. Y además pensé, no será casual. Hasta el poema llegan como islotes de óxido y de plancton celular, los restos silenciosos del naufragio en que quedan los barcos y los hombres tras el amor intenso, el oleaje que levanta su proa y la sumerge al fondo de la mar y sus caballos. Las caracolas guardan su ramor, la lentitud sombría en que los peces desnudos se acomodan a morir y vuelven cristalina su belleza de fósil, su armadura transparente, su vertical caída hasta el silencio en que el fondo del mar guarda la espuma que levantó el deseo y las mareas. En su abisal distancia deslenguada, amor y mar comparten varias letras, y la raíz mojada por la sal empapa cada signo tras su empeño por la coloración y el frenesí. La boca humedecida, la entretela del cuerpo y sus humores ablandados, las 27 letras rezumadas por la líquida masa del amor, después se vuelven piedra quebradiza, astilla y fósil blanco en su rescoldo, su agalla enrojecida en el vivir. Y paso ahora al último libro que he publicado, que es un libro obsesionado por los colores. Tampoco entiendo nada de colores, por eso me preocupan mucho. Y hay una serie de mujeres en este libro que se pintan el cuerpo. Empiezo con una mujer que se pinta los pies de verde.
Hubo una gran catástrofe ecológica en España y una marea ciudadana muy fuerte para responder el Nunca Más del barco El Prestige, un drama terrible. Y la gente salió a construir algo verde frente al negro que manchaba el mundo. La mujer pinta sus pies de verde y se sube a ellos. De los talones nace el odio del asfalto. Su ennegrecida capa de petróleo embetunando pájaros y niños. Forma de aminoácido esencial que desgasta las alas, la llovizna, las caracolas blancas peleando contra el rencor viscoso de la brea. Con una brocha grande, la mujer pinta el verdor oscuro de las aguas en las que se deslizan los arenques y sus anillos de aire livianísimo. También los hipocampos, las ballenas, los moluscos marinos que retozan en praderas de posidonias vivas y se aparean en nombre del amor. Igualmente la hierba de los prados, el musgo cariñoso y los helechos comienzan en los dedos desiguales de los pies y remontan las rodillas como salmones tibios desovando a la altura feliz de las caderas. Para el negro sudario del benceno que atrapa las gaviotas y las lanza contra la arena triste enrarecida del tiempo y el esfuerzo arquitranados, la mujer se encarama en sus dos pies y suelta el corazón con una tórtola. También de estas mujeres preocupadas por los colores, una mujer con dientes de marfil, que se pinta dientes de marfil. El maravilloso poeta argentino Esteban Pejkovic escribió un libro en el que recoge fragmentos de textos que no tienen naturaleza poética, por ejemplo, aquí un fragmento de un periódico y le pone un título. Y el contraste entre el texto y el título genera algo maravilloso. Entonces, Esteban Pejkovic recogía la noticia de que los elefantes, cuando llegan a los cementerios de elefantes, se trastornan. Empiezan a mover la cabeza, las grandes orejas, ¿no? Se perturban enormemente, se reconocen, por supuesto, ¿no? Saben perfectamente. Y me impresionó mucho el texto y me impresionó el título. Él lo tituló El otro amor. Como los elefantes, la mujer se inquieta ante los huesos de su especie, mueve nerviosamente la cabeza, se extravía y tropieza en su dolor. Los esqueletos largos, mascarones que arrojaron el mar y el pleistoceno para dormir, lavados por el agua hasta volverse láminas de luz, son una herida abierta y silenciosa que los grandes mamíferos levantan con tal delicadeza, con colmillos, en su arabesco, su melancolía. Porque los elefantes, la mujer, elevan la osamenta de los suyos y los acunan con sus grandes dientes, los mecen con pasión y con trastorno. Como los elefantes, la mujer cubre su piel de arena y de termitas, arroja a sus costillas su espaldar, la tierra de sus muertos, se recubre de su aspereza seca, ventolera o ráfaga de tiempo calcinado, y canta lentamente una canción que en su baja frecuencia solo escuchan congéneres lejanos, primordiales. Cuando pinta sus dientes de marfil, dentina opaca y blanca, romboidal, que prestigia su boca y su alegría, la mujer talla en ellos la aflicción preciosa, endurecida como laja, que atraviesa la luz y la somete. Y paso ya para...